Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb ua nqaij noj na. Ntwg Nyuj los ua plig rau tus kwv ces ua nqaij noj na. Qhov no tab tom tso cov ni yuav ua laj na. Cov ciaj ciaj siab ces cov no ntag, nco pa lug cov no na. Ntxim qab. Lauj kaub kas ces npau dav ntag na. Npaj siab ne, pliag nrog peb noj na. Yog tias los ces txawm los kom cav, yog tsis cav ces txawm los ib nyuag pliag mam los. Ib nyuag pliag mam los. Tsis tas no ces hu kiag lawv los koj los. Twb tsis tau rau tuaj los txhij los txhij na. Muab los no mas cov koj tsis ua tsis ntau tsis laj lawm xwb ces. Tsis npaum li, tso kiag neb rau hauv xwb mas. Nyob diav tom no kom kua thiab nqaij sib npaug zog zog. Tsis nrog muab hlab ntau lwm. Kuv tob tsis tau qab yog. Kuv mas yeej xav saj. Tshuav kua txob. Kuv tob tsis tau qab. Kuv tob tsis tau txaus na. Koj tau ua hlob tus los. Qab ntsev. Ntsev qab. Tau nyog yom. Kua txob kom ntau zog yog. Siv zog na. Koj cov lawv tshis no ne. Lawv tshis na vas. Tsuav rau na. No los. Nyaj tsis muaj tus ua neeb. Siav, laj siav xwb yog. Tsis tau qab kiag yog, yog tsis ntsim los yog cas. Rau thiab. Ua tiav kiag no ntag. Qab tiag. Nag hmo ib txooj yaj twb tu siab nrho hais tias tsis tau noj. Peb yeej tseg ho. Wb txog nab pig mas npawg Zeb mam hu kuv, kuv mam rov qab hu rov qab rau npawg Zeb. Tsawv lub no mus seb. Tsawv lub no lawm sab nraud seb puas muaj neeg. Cov no ces cov laj tab tom do kiag los li no. Npaj ua li no ib pliag so no ces yuav tiav twb tiav ntawd. Npaj ua tiav kiag no ces yuav nce rooj yuav noj mov. Tab tom npaj tej no lawm.